everyone, kardom, khulumbai, welcome back to my YouTube channel, Malin Vlogs. Pini a-vlogs ke hedi, la Krisha aphan an kiphin ahut a-vlogs si pini ladak ne add pon thupo, halaso ahut ne intro ta chipilong nangdetlo lapen video tame la-an selam un-edetlo, apor avedetlo, hala kam hai keklem dun nang, chelang dun nang, lapen lapulo asap sup decoration hai tame klem nangkoklo mati di, lasi halaso video ne pini ladak add pon thupo, halaso video le to tangte lang pon thunoi lapen ne pula, ne sopi aphan tame Arnam ahirjume pitu, kadokave ta ok apran mesenji aphan si hedi. Lasi nanglitum along pen ahirjume ke kenangsot lo ne sopi aphan sitame, nephan sitame, itum hem ne isi aphan tame hedi. Lapule kanghon nangpidun thubom moi to tangte video le pangcheng pon thudun nang, halaso video le de. Puke pini kepachoi ok kangthan loklo, phak ok kangthan loklo lapen lapuke local avo ke philo, broiler hai abangke phi-et ingthan tang-etlo. Labangke phak ok kangthan loklo Krisha ta hedi, ladak rong asomar atum vang-o mati. Laso arni ke amatsi rong asomar atum along kejuidun aning kecheparong loklo hala, osomar hijan pulote kejuidun aning hang he. Kecharbak abang kecharbak bisitame achar pen kejuidun aning hanglo. Lapu abangke kecheng ponpo pulo program e, ini ke la pilo an kiphin a-program ke hedi. Pilo 12 baji aphrang si phin nang pu mati di, lasi netum abang kesik lok le he. 12 baji je aphrang si kiphinpo pulo lok hai abang lapuke Arnam kardom pilo, ahirjume hang pilo Krisha aphan hedi. Alangphan ok apran mesenji aphan lo he, lasi lok hai pen Arnam ahirjume hang pilo ajatlo. Ne abang kamatha loklo de, ne sopi ke kopisi humpo ma pu he. Laso abang ta tension ta de ti mati di, ini ke bisas dam alam le he. Lasi laso abangke lapu Arnam kardom esek tame ho lahai BPO lo mati di. Lahai ahormu kehumpo, kelempo, keju-ipo pulo labangke kroikre pinlo alang abangsi hedi. Mane Arnam kardom esek ta inghong un-e pinlo lake. Non abangke nini aphan kanghong lang hedi, la nini vanglo pute angko nini pen ta ahirjume hang pipo ajat pong ke la-ansi alangphan po-otpo pulo he. Lapu abangke lokhai lo, lata ne lo, ne hem ne lokhai asai dulo, Krisha aphan choi kevanpi ta ho. Bihek ma thi-o ma pele hedi, alang abangke 6 month vet lang ponsi matha ma hengke, choi abang bi-ong chetlo, lasi punoi anke ne non mat lardam thupo pulo, mandak abangke pun-et ajat er ma hedi, angko kelar pidam thulo alang loga lok he. Bun, bun, dadi biu. Dadi biu. Tevar. এইটোহে লাগে আৰু। নাই, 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 নাই। Sona dong, mairong dong, books dong, anjong dong. Amen. Fruits. Aru, aru. লাহে লাহে। Non abangke di, kepahom abangke tang-etlo batai kethom si lason pahom hom mati di, netum ne kethek long ba netum keklem klem lasonsi klem klem mati di batai thom pahom hom. Anuttin atum abangke pilo homan en-e mati di, anut alo, anut kaprek atum abang koson ne aniyom chinine det le he, nephan comment section along nangpachinine noi. Keklem tang atum tame kosonsi keklemlo, netum abang lason batai kethom pa-ot otlo. First abang kolom otlo, second abangke apple, third abangke pilo sang otlo mati di, hala ser hai ta phoroilo otlo, lapen hala color hai tame otlo, mane hum jok ane kali mati di, lapu phoroi phrui chot alang abang he. En aning hang pute halai ta en un he, alang abangke muthe lahai ahormu si en ponlo. Non abangke kephin he, an kephin aniyom si pini ponlo ladak he. Pilo a-ong atum abangke di nanglele reklo, hala nepunu asomar abangke hedi nanglele detlo apor he, la 12 baji aphrang vang de pu hang mat ejat latum abang ta kam kong ma nangle tong thekthedetlo hedi. Abangke la Boro atum ke ani apenan ke alokhai pu kali mati di, a-ong si hanghang mati di. Amat hem atum abangke ini ke a-ong si phin neng mati. Amatsi lata a-ong lole, pu amatsi alokhai abang si laphan an kephin chenglo alangphan he. Alang abangke adap penta chochedet lang mati di, amat ke kechodun he, kopisi hodai ke nangpi-o le pini ke asap savet ma pu kelangdunlo labang he. Asap savet nangpi pu aning chepa-oilo alangphan abangke aphrang pura full chamus titi mati. Lasi asavet titilo. Anke hala alokhai phin-et pen aphu ne, apo ne, anke apinu hai tame, apinu atum ta phinlo. Anta ne abangke hedi, ne mena video che-en longledet amat angton a clips hai abang en-o un-edet le he. Ta ejak abangke dolo la, pilo dak an kephin ahut a video abangke isi hini abang dolo. Kolom abang alang eri re pin otverlo, hala an kephin ahut ta hedi jo lang, a kolom abang che-ot dinglo alang he. Hala first kehum pen ta mane kolom otlo, anke kolom abang thi longle pinlo, laso kolom pensi kechon, kekan iloklo, kethi bor-ilo la, ba non batai hini hum helang pusi hedi alangphan he la kolom abang jene tene thi bor-ilo kachiru. Anke ini ke la ari along hedi kecho ahormu hai ot sitame angho chepon pepe. Pini abangke la apple ot pen hedi angho chepondet di, hodai lason angho cheponpe la. Anke apo phin-et pen ne phinlo mati di, sop atum ta sap sap si phin. Good girl. Yay. Yay. বাবাটোক কবি ভাত, এইবিলাক লেগ পিচ। মই লেগ পিচে খুৱাম দেই, নানিৰ কাৰণে। মামা, মাগুৰ, মাগুৰ। নিয়ম খাব, খাব নালাগে। খালি এনে খাব নালাগে, খাই থাকিব পাৰে। আজিৰ পৰা ভাত খাব। আজিৰ পৰা ভাত খাব। হ'ব। এই মামা, মামা দি দে তো। দে। পৰিব, পৰিব। হ'ব দে। থাকি দে। লাহেকৈ খোৱা আৰু। কেক আনিছে দেই। Krisha. Nonke an kepacholo di, alohi atum aphan he. Lapu abangke rong asor lo. Ke lapu ta rong asor, lake senso atum ke kam keklem loklo, senso ta ru kethai dun loklo, lapen niti atum ta ru kethai dun loklo. Alohi atum ta vanglo, pen rong asor ta vanglo. Labangke rong asor lo hedi, netum rong asor lo, laphan abangke pilo pulote labangke hor lo de, hor kepilo kesot dun abang lo. Lapu ke gaonbura gaonburi lo, netum arong agaonbura pen agaonburi lo. Lapu abangke Inte Prima la he, Krisha Pisar lo, lata kam keklem loklo, latum abangke pilo aklengpi lo, hala abangke, labangke aklengpi lo, anke hala pe pink color abang kebi lo latum ke, la sarbura abang piso banghini mati di ke-en di, latum abangke pilo non abangke jirpipi asonsi kechelang lo, chingki thek-olo. Ke lapu ta rong asor lo, lahai atum ke kam nangcherap dun atum angse lo, choro pik lo, thank you lo latum aphan hedi, la-an nangchepaduk dun he. La ekdom laso arni hedi alohi atum anta he. La donrap alohi atum kevang anta kam nangklem dun angse lo, labangke niti po lo. Nini asopo lo he, labangke an ketun, han ketun dun loklo, tun thekpik lo. Ke lapu ta netum niti po hai lo, latum banghini cherap lo han an ketun he. Ini ke ketun aphan van he, Bengali amonit labangke tun kang-et ajat et mat jet kedam lo, damjui lo, labangke han hai men et mat la niti po abangsi non kepajut lo, an ong-echet jibon pu ma an ketun thulo, lapu ta rong asor angse lo latum ta hedi. Ketun kedang pen chenglok, kehor kebak lahai lo. Ekdom kam keklem aning cheparong pro angse laso arni ke hedi. Sob atum ta kam keklem aning cheparong, ne abangke choro pik, ekdom ning sampik lo. Non abangke arloso atum aphan paklangpo de, arloso atum ta adap pen kevang rentiti hedi, kam nangcherap renti he. Han hai kelep lahai hui lo hedi. Lasi ke non abangke arloso atum akam keklem nangpaklangpo de, latum ke chepaduk nai atum lo rong hedi, netum hem kam dolo pote latum ke hotai ta nangchepaduk pilo, han an nangketun dunji, ru nangkethai dunji lapen tame hedi. Akam jut-et aphi setame latum ke phule phukok hai nangthi pikang lap nangpi pikang vetpo. La klem pikang lap titi lapu alohi atum dolang lasi, non abangke ako nangpaklang thulo de, non ha mo group atum tang-et pen abangke next a group le hedi, non rong asor atum lo latum ta he, tebok terai atum ta dolo, non latum chobom pachobom lo, ning ingsam lo, netum kachopha hedi pilo kehang atum an kevang lo, pachodun mo avedet setame, pulo an isan kechorap sar longlo. Krisha amen pen lapen rong asor aphan tame Krisha aphan pachini theklonglo lason lo. La Krisha aphan ke rong asor ke theklongle si ke-ong lang mati di, ro hem dam setame rong damdedet titi mati lasi. Krisha aphan pachini nang patheklong nang pusi laso arni abangke rong asor donrap tebok terai atum aphan an setame chehanglo, an isan chonang pu Krisha amen pen hedi. Pathe-o-e setame lasi amangke kehang atum an abangke kevang si ke-ong lo. Inut banghini atum kevang un-e dokok tahai he, latum abangke kesiksak dokok tahaiji lasi, hatum abang nangchetongdun un-edetlo, thangthelo. Krisha amen pen a program hedi, monit atum aphan kachopha anta kachetong si ke-ong lo, inut banghini nangchetongdun un-edet atum dolo, hatum abang ta thangthelo, akam dokok pole hedi ning oi-elo. Lapu abang ne decoration a balloon hai ta ave laplo, osomar do mati di, osomar atum chonghu pon laplo, anke lapu rice ceremony pute di, ceremony pu keledetlo, ceremony pu pinak lo, haladak i nangdundetlo, lapu ke nini asopo abang kachiru. Ekdom hala apai kechingtung apai abang an chodam lang ma hedi kachiru, lapu ke netum arum abang hedi chirik cho chirik jam lo. Krisha aphan abang ke apisar ke long pen kepai-i lok lo, kangsam lo mati di, arni kangsam lo amatsi lo. Lasi ne sopi aphan ahirjume nangpidun thubom tha kadokave ta, to tangte mo next vlog along chetong thunang. Bye bye.